Big bro. Big bro. Jersey number 10. Who? Jersey number 10. First personal foul. First personal foul. Perfect. First personal foul, second foul. Masuk ke laban. Press. Shocks. Sayang. Dali. Labay. Pasa. Good. Sayang nga eh. Good. Pasa. Go. Pasa. Whoops. Good, good. Tres. Good. Wala. Wala. Sure lang. Good. Wala. Last three. Second personal foul. Basta. Laban. Gosh, sayang nga eh. Iza. Tomato. Iza. Iza. Wala, wala. Oh, pula! Shit. Sure lang. Oh, good.
Wow, there's number 30. Downward. Two. Score 8-2. Connect. Laban. And foul. Foul. There's number 28. Two. Ihangos na taktian. Uy, sayang. One more. Good. Tres lang. Why, sayang oy. And there you go. La! Foul na ginoon. Go. Oops! Sayang nga eh. Very masayang. Luyahan na tambok. Ako lang. Wow, that's number 2. Foul, jersey number 10. Penalty. Waan eh. Ipagawas na si Bumbit. Pagawas na si Bumbit. Katulong na niya nga paon.
Gabalibol man siguro ni sila. Traveling. Five.